Kanˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui gaˬ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le leh, ngaˬ hui line hk'oˆ lo te leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ k'oˍ pui chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ sheˍ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ngaˬ hui December ha pa gaˬ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Christmas liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'a tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ ve ha pa awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a chiˇ mvuh le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ a shaˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon shiˉ leh ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo gaˬ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ sheˍ. Paˍ G'uiˬsha ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo taˇ tuˬ hk'e shawˍ leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ peuˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'a peu-eˬ tu ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw peuˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh veuˬ le. Teˇ geh laꞈ sheh htaˇ veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la peuˬ leh, bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve bon piˇ la peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la peuˬ leh, bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve bon piˇ la peuˬ ve, Oˬ Haˍleˍluˍyaˍ, oˬ Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la peuˬ leh, bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve bon piˇ la peuˬ ve, oˬ Haˍleˍluˍyaˍ, oˬ Haˍleˍluˍyaˍ, oˬ Haˍleˍluˍyaˍ, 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 oˬ Haˍleˍluˍyaˍ, oˬ Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Ngaˬ hui nyi fuiˍ teˇ pfuhˍ le, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'a chiˇ mvuh k'ai veuˬ le. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ, Daˍviˆ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ ehˉ leh, chi g'awˇ awˬ hk'oˆ zuhꞈ chehˇ taˍ. Yawˇ hawˉ paˍ yawˇ hawˉ chehˇ ve, kawꞈ daꞈ ve oˇ teˇ haˉ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ ehˉ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ laˇ ve, mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a muiˬ ve, yawˇ paw laˇ teˇ haˉ, venˇbaˆ uiˍ ve ngaˬ hui po, htaiˍ hkawˇ tuˬ yawˇ yaꞈ la ve, haꞈ jaˇ ve yaˇ ehˉ oˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ ponˬ taˍ laˇ. G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ ma haꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ to maˍ laˇ ve. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ, Daˍviˆ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ ehˉ leh, chi g'awˇ awˬ hk'oˆ zuhꞈ chehˇ taˍ. Yawˇ hawˉ paˍ yawˇ hawˉ chehˇ ve, kawꞈ daꞈ ve oˇ teˇ haˉ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ ehˉ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ laˇ ve, mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a muiˬ hkui shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ le, တောင်းဆို ပြောဆို မဟုတ်တဲ့ လူသား k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ teˇ geh k'a gaˇ le. Yaˇ shu teˇ htaˇ yaˇ, neˇ lo chi g'a shaˍ. အပြစ်များစွာ သည်းပွေ့များ ပမာ မရေနိုင် မတွက်နိုင်ပါ။ ဒီနေ့တိုင် ဒါပေမဲ့လည်း ဘုရားရှင် ပစ်မထားပါ။ တောင်းဆို ပြောဆို မဟုတ်တဲ့ တို့တတွေပါ။ ဘုရားရှင် ချစ်သည်တို့ကို သိချစ်သည်။ လမ်းစမပြောင်းဖို့ အလင်းရောင်ပြလိုက်သည်။ မခွဲခြား မခွာခြင်း တစ်ယောက်တည်း သားကို တို့ရဲ့ အပြစ်အတွက် ဘုရားရှင် စေလွှတ်စို့ လိုက်စမ်း။ Merry Christmas, brother. Merry Christmas. ပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင် ဟစ်ကြွေးလိုက်စမ်းပါ။ စိတ်ညစ်စရာတွေ စိတ်ပျက်စရာတွေ ဝေးဝေးဘေးကို ယေရှုသူငယ် မွေးဖွားကြွလာ ဝေးဝေးဘေးကို ယေရှုသူငယ် နေစရာအတွက်ပေးပါ။ ဘုရားရှင် စေတနာရာ နေလိုခြင်းကစ အပြစ်များစွာ သည်းပွေ့များ ပမာ မရေနိုင် မတွက်နိုင်ပါ။ ဒီနေ့တိုင် ဒါပေမဲ့လည်း ဘုရားရှင် ပစ်မထားပါ။ တောင်းဆို ပြောဆို မဟုတ်တဲ့ တို့တတွေပါ။ ဘုရားရှင် ချစ်သည်တို့ကို သိချစ်သည်။ လမ်းစမပြောင်းဖို့ အလင်းရောင်ပြလိုက်သည်။ မခွဲခြား မခွာခြင်း တစ်ယောက်တည်း သားကို တို့ရဲ့ အပြစ်အတွက် ဘုရားရှင် စေလွှတ်စို့ လိုက်စမ်း။ Merry Christmas, brother. Merry Christmas. ပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင် ဟစ်ကြွေးလိုက်စမ်းပါ။ စိတ်ညစ်စရာတွေ စိတ်ပျက်စရာတွေ ဝေးဝေးဘေးကို ယေရှုသူငယ် မွေးဖွားကြွလာ ဝေးဝေးဘေးကို ယေရှုသူငယ် နေစရာအတွက်ပေးပါ။ ဘုရားရှင် ချစ်သည်တို့ကို သိချစ်သည်။ လမ်းစမပြောင်းဖို့ အလင်းရောင်ပြလိုက်သည်။ မခွဲခြား မခွာခြင်း တစ်ယောက်တည်း သားကို တို့ရဲ့ အပြစ်အတွက် ဘုရားရှင် စေလွှတ်စို့ လိုက်စမ်း။ Merry Christmas, brother. Merry Christmas. ပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင် ဟစ်ကြွေးလိုက်စမ်းပါ။ စိတ်ညစ်စရာတွေ စိတ်ပျက်စရာတွေ ဝေးဝေးဘေးကို ယေရှုသူငယ် မွေးဖွားကြွလာ ဝေးဝေးဘေးကို ယေရှုသူငယ် နေစရာအတွက်ပေးပါ။ Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˍ ကယ်တင်ရှင် ဆင်းကြွခဲ့ပြီ liꞈ hkawehˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh peuˬ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi taw teˇ taw bon lawˉ k'awꞈ peuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. ကလေးတွေလည်း ဖြူစင်လှပလို့ပါတယ်။ ဆောင်းညမှာ လွင့်ပြန်လာတဲ့ လေပြင်းလေးများ ကြည်နူးစရာ ကြယ်တွေမိုးတိမ်ထဲမှာ လင်းလက်နေ Christmas ညကို ခင်ဦးကြိုပြုကာ နေနေရပြီ။ ယောသပ်နဲ့မာရိ နေစရာခန်းများ လိုက်ရှာကြည့်။ ထူးခြားတဲ့ ဇနီးမောင်နှံနှစ်ဦး နေစရာခန်းများ ရှာမတွေ့ပါ။ ထိုစဉ် သင်းကိုယ်ကလေးကို ရ Christmas nyaˇ g'oˍ hkiˉ uˉ juˬ piˇ g'a yeˬ neˇ yaˇ piˇ. Teˇ Maˍriˆ, miˬ jaˇ hkehˉ myaˇ laiˉ shaˍ chi, tuˬ jaˇ leh skiˇ maˍ mehˍ uˉ, miˬ jaˇ hkehˉ myaˇ shaˍ maˇ tuˬ baˬ, to zi teˇ k'o k'ai le g'oˬ yaˇ geh le, shinˉ taˍ pehˍ le nawˬ square ngeh teˇ maˬ, mvuhˇ hpaˇ taˇ suh piˇ ve. ဒီချိန်မှာ တိတ်ဆိတ်များ ရွှေမြို့လေး သန့်ရှင်းများ ထိုပြည်မှာ လွန်ထူးလှ မာရိဖွားမြင်ပြီး ပျော်ရွှင်ဖွယ် Christmas ည သာယာဖွယ် သန့်ရှင်းများ ကြည်လင်တဲ့ တကားများမှာ အမြင့်ဆုံးရှင်နေစေ ကြွလာပြီပဲ။ ဒီချိန်မှာ တိတ်ဆိတ်များ ရွှေမြို့လေး သန့်ရှင်းများ ထိုပြည်မှာ လွန်ထူးလှ မာရိဖွားမြင်ပြီး ပျော်ရွှင်ဖွယ် Christmas ည သာယာဖွယ် သန့်ရှင်းများ ကြည်လင်တဲ့ တကားများမှာ အမြင့်ဆုံးရှင်နေစေ ကြွလာပြီပဲ။ Ngaˬ hui chi teˇ hkui le, yaˇ nehˬ co caˇ ve suhˍ iˉ mawˇ htoꞈ htaꞈ g'aw k'ai leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve awˬ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇ sheˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma beˬ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ zuhˬ taˍ joˇ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ po sha hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ piˇ-a yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon shaꞈ tawˍ tuˬ ve maˇ loˍ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh hk'aw tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ chehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh ve awˬ meh htaꞈ yaˇ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve nawˉ hpawˇ bawˬ daꞈ. Shiˍ tawˇ hkawˇ g'aw ve bon taˍ yaˇ. 150pawˆ piˇ ve chiˇ mvuh le awˬ tehˉ te, G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ chiˇ mvuh, mvuhˇ naw ma hk'aw lo yawˇ ve awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ chiˇ mvuh. 110pawˆ piˇ ve chiˇ mvuh awˬ tehˉ te, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ leh yawˇ htaꞈ pehˇ ve teˇ ceuˬ co co tcuh hpehꞈ ve teˇ pa taw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. 90pawˆ piˇ ve chiˇ mvuh ve lehˬ awˬ tehˉ te, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. 146pawˆ piˇ ve chiˇ mvuh lehˬ awˬ tehˉ hk'aw, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh chiˇ mvuh piˇ lawˬ. Liꞈ hpu g'awˇ hk'aw daꞈ ve caˍ faˆ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ G'uiˬsha ve liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ tawn g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ ve k'a mvuh liꞈ naˍ baˬ awˇ ha awˇ, awˇ ha awˇ. Awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ paw la ve. Maˍriˆ lehˬ, yaˇ paˍ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ paw la leh, pehˉ keu hteˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw yawˇ htaꞈ iˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hkehˉ chaw yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, heh hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ yawˇ hui ve yawˬ moˍ htaꞈ shaw chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la leh, yawˇ hui awˬ paˇ lo huˉ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ hui htaꞈ hk'a caw zuhˆ ba tawˆ la leh, yawˇ hui kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ hto la tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ keu hteˆ sheˍ leh nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ cawˬ haˉ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve, Mvuh jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo ngaˬ hui k'ai leh hpehꞈ la peuˬ ve awˬ lawn chi Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve hk'e ca nyi-a veuˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui haˆ haˆ k'ai leh, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ htaꞈ kaꞈ nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hkui hpu taˇ shaw ve shaw htaˇ shawˍ loꞈ k'aˉ tuˬ ve laˇ yeˬ chehˇ-a ve na leh, G'uiˬ chi awˬ hk'aw dawˇ sha k'awꞈ laˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ laˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˇ paw la ve Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ k'o, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chehˇ kuiˬ piˇ loˬ. Venˇbaˆ yaˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ve miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le pa taw lawˬ kuiˬ yoˬ. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve miˬguiˬ chi hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ biˇ la tuˬ, yaꞈ nyi paw peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ miˬ tuˬ yawˇ laˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hkawˇ cawˇ ve teˇ haˉ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw dawˇ sha gawˬ laˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ laˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˇ paw la ve Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ k'o, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ piˇ loˬ. Venˇbaˆ yaˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le pa taw lawˬ kuiˬ yoˬ. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve miˬguiˬ chi hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ biˇ la tuˬ, yaꞈ nyi paw peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ piˇ tuˬ yawˇ laˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le pa taw lawˬ kuiˬ yoˬ. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve miˬguiˬ chi hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ biˇ la tuˬ, yaꞈ nyi paw peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ piˇ tuˬ yawˇ laˬ ve yoˬ. Teˇ geh taˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ a pyaˇ shaˍ. Awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ htaꞈ pyaˇ naꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ maˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a kuiˬ la kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ a shaˉ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi k'awꞈ aˬ miˍ tcuh laˇ ve pa G'uiˬsha awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ teˇ hpaw htawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ a hk'e le laˬ ve maˇ heˆ leh, nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ nyi dawˇ nyi awˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ciˉ yuˬ leh taˇ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi i jaˇ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ nawˬ mvuhˇmiˬ i kuiˬ teˇ kaˬ lo yuˬ leh yehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon taˇ tuˬ geh teˇ geh yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ leh htaꞈ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ lawn k'o chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. A poˍ hk'ai ve luˉ miˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hk'ai gaˇ ve a poˍ awˬ lawn lonˉ ma le, nyi ma k'awꞈ ve sha hteˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, paw sha jaˇ ve sha hteˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ chi yehˬ daꞈ jaˇ, yawˇ chi paw sha jaˇ leh yehˬ daꞈ jaˇ ve teˇ yehˬ htaꞈ kaꞈ te taˍ ve ceˇ. Yawˇ ve yehˬ awˬ paˇ awˬ tawꞈ taˍ ve yehˬ teˇ yehˬ lehˬ, haˍ g'awˇ jaˇ leh yehˬ kaꞈ maˇ daꞈ-oˬ ceˇ. Sha hteˇ chi teˇ nyi le le, yawˇ ve yehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ nyi leh, yawˇ awˬ paˇ dawꞈ taˍ ve yehˬ maˇ daꞈ ve htaꞈ nyi leh chi hk'e k'oˆ ve ceˇ. Yehˬ chi ve maˇ daꞈ, ngaˬ ve yehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ paˇ maˇ chehˇ kuiˬ maˇ nyi sha. Yawˇ hui ve yehˬ ngaˬ veuꞈ sheˍ leh yawˇ hui vuiˇ kuiˬ lo hpu-e piˇ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Teˇ nyi htaˇ sha hteˇ chi haˍ g'awˇ jaˇ ve yehˬ awˬ hk'aw k'ai leh, nawˬ hui ve yehˬ chi maˇ daꞈ-oˬ, maˇ nyi sha-oˬ. Nawˬ hui choˬ kaꞈ taˇ chehˇ loˬ. Nawˬ hui choˬ kaꞈ taˇ chehˇ loˬ. Nawˬ hui ve yehˬ, nawˬ hui ve miˬguiˬ chi ngaˬ vuiˬ-a. Nawˬ hui ve yehˬ chi ngaˬ vuiˬ-a. Nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ ngaˬ piˇ laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Haˍ g'awˇ yaˇ chi sha hteˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui lehˬ haˍ g'awˇ, ngaˬ hui geh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, teˇ shawˉ le le, teˇ shawˉ le le tu la k'o, nawˬ ve daꞈ jaˇ ve yehˬ htaꞈ nyi leh ngaˬ nyi ma sha chehˇ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma nuˇ lehˬ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve ceˇ. Oˇ htaˇ sha hteˇ chi, Nawˬ chi hk'e oˇ hk'e taˇ k'oˆ chehˇ. Nawˬ ve yehˬ maˇ daꞈ, maˇ nyi sha. Hk'e htaꞈ pa taw nawˬ ve yehˬ ngaˬ g'a vuiˬ ve yoˬ. Nawˬ hui yehˬ chi htaꞈ, nawˬ hui ve yehˬ chi, miˬguiˬ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma le haˉ k'oˆ k'oˆ leh tawˇ hehnˇ chaweh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Haˍ g'awˇ yaˇ kaꞈ, Sha hteˇ lonˉ, ngaˬ haˍ g'awˇ jaˇ htawˇ, ngaˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve nyi ma maˇ loꞈ la tcuh. Sha hteˇ lonˉ, paw sha jaˇ kaꞈ, paw sha jaˇ kaꞈ nawˬ ve nyi ma hk'aw maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ g'a shiˍ ve pa taw, ngaˬ g'a shiˍ ve pa taw, hk'e htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve yehˬ maˇ daꞈ ve htaꞈ tiˉ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ baˬ laˇ chehˇ ve lawˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, sha hteˇ lonˉ chi yawˇ ve nyi ma hk'aw chi hk'e k'awꞈ dawˇ la ve ceˇ. Awˬ, ngaˬ meh haˍ g'awˇ yaˇ, awˬ, ngaˬ meh Ngaˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ meh haˍ g'awˇ yaˇ chi hpaˇ hk'e ceh kaꞈ maˇ daꞈ sheˍ law tehꞈ, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ dawˇ mawˬ la ve ceˇ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh sha hteˇ lonˉ chi haˍ g'awˇ yaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loˍ ve ga piˇ g'a ve hk'e ga piˇ leh, yawˇ hui ha lehˬ, yawˇ hui cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh ha lehˬ ha k'a te chehˇ ve, teˇ geh ha lehˬ ha k'a te chehˇ ve yoˬ. Ceˇ a peuˬ ve chi ma ceˇ teˇ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Nyiˇ g'aˇ k'a ve caˍ laˇ leh awˬ chawˇ. Nyi ve lehˬ, ceˬ hui k'a hk'a laˇ k'o, a nyi hk'aw htaˇ ve Christmas ehˉ htaˇ nyi ma jaˇ. Awˬ chawˇ hui leh teˇ geh Christmas liꞈ hkawˇ k'a toꞈ leh, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ ha teˇ maˬ taˍ ve, dawˇ nawˇ jaˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ leh, ngaˬ ve k'a ehˉ lo nawˬ hui k'o, laꞈ shawˍ pehˍ daꞈ chehˇ-oˬ naˍ. Bon yehˬ lo hpu tawˆ la ve Christmas cuˇ luˬ hkawˇ ehˉ-oˬ, ngaˬ awˬ taˇ chi hk'awꞈ nawˬ pawˬ laˇ mehˍ. Nyi ve lehˬ, chi hui k'a hk'a laˇ k'o, a nyi hk'aw htaˇ ve Christmas ehˉ htaˇ nyi ma jaˇ. Awˬ chawˇ hui leh teˇ geh Christmas liꞈ hkawˇ k'a toꞈ le. Yeˍsuˆ paw la ve awˬ ha teˇ maˬ taˍ ve, dawˇ nawˇ jaˇ awˬ cawˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui hk'a ehˉ lo nawˬ hui k'o laꞈ shawˍ pehˍ daꞈ chehˇ-oˬ naˍ. Bon yehˬ lo pu tawˆ la ve Christmas juˇ lo hkawˇ ehˉ-oˬ, ngaˬ awˬ taˇ chi hk'awꞈ nawˬ pyawˬ laˇ mehˍ. Dawˇ nawˇ jaˇ awˬ cawˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui hk'a ehˉ lo nawˬ hui k'o laꞈ shawˍ pehˍ daꞈ chehˇ-oˬ naˍ. Bon yehˬ lo pu tawˆ la ve Christmas juˇ lo hkawˇ ehˉ-oˬ, ngaˬ awˬ taˇ chi hk'awꞈ nawˬ pyawˬ laˇ mehˍ. Ngaˬ awˬ taˇ chi hk'awꞈ nawˬ pyawˬ laˇ mehˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh bon lonˉ k'oˍ peu la ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, laiˉ hk'aw lo nyi leh bon lonˉ k'oˍ pui chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ dawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ htawˇ kaꞈ le teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo na veuˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 10. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 10. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ Liꞈ hpu taw chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve g'awˇ shiˍ lonˉ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ngaˬ hui awˬ pon Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca chehˇ kaꞈ maˇ g'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ca leuˉ baˬ kaꞈ maˇ g'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, miˬguiˬ chi teˇ peˆ awˬ hk'oˆ lo le, hk'a zuhˇ-ehˍ, teˇ hk'aˆ le le, teˇ venˇ le le, teˇ kaˬ le le lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha laiˉ ceuˬ te leh haꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a suhˆ 11 ha pa le Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shiˉ peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ taˍ leh le, Christmas ve awˬ hoꞈ awˬ ha, Christmas ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ bon maˍ ve maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'ai maˇ k'oˆ, te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Hk'e k'o, chi teˇ ha pa lehˬ shaˍ leuˉ leh le, teˇ shiˉ le le le, teˇ hk'aˆ le le, laꞈ shawˍ piˇ daꞈ e maˇ k'oˆ, Christmas ha lehˬ bon hkawˇ te maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve chi awˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi awˬ nyi awˬ haˉ ca tawˆ e maˇ g'a le. Awˬ nyi teˇ hpaˍ ca tawˆ e maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, kaˆ jaˇ ve kuˇ jaˇ ve teˇ haˉ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi December awˬ yanˇ g'aꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, oˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve le, teˇ ha pa awˬ hk'aw kaꞈ te ve tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi chi hk'e te k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi teˇ ha pa lehˬ, peuˬ aˉ ve nyiˇ hk'awꞈ hpaˆ hk'e htaˇ le, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw chaw yaˇ hk'a shuˍ ca paw la ve, chaw yaˇ hk'a shuˍ ca naꞈ la ve, chaw yaˇ hk'a shuˍ ca tuꞈ hkanˍ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ le, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ te laˬ ve chi yaꞈ nyi 25 hk'awꞈ December ha pa yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, paw nyi k'oˆ ve chi lehˬ ngaˬ hui maˇ te k'o maˇ hpehꞈ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, paw ve awˬ nyi cawˬ ve yoˬ le. Paw nyi paw haˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, hpu shi cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o, teˇ hk'awꞈ k'o teˇ pawˆ ca tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ kuˬ hpoˆ taˍ leh, a shu yawˇ ve paw nyi htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo te ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hpu cawˬ paˍ k'o, kaˇ maˇ k'oˆ, shaˍ kehˬ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nyu ve shi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇ hkaˆ tcuh ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw leh hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ kaꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e le-o le, lehˬ huiˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ g'a paw taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ k'ai peuˬ le, chaꞈ chiˆ jaˇ ve nyuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo paw la ve k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ le. Nyuˇ hkawˇ k'oˆ, nyuˇ hkawˇ k'oˆ ve chi, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ zuhꞈ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi, nehˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui paw nyi te piˇ chehˇ ve, haꞈ yuˬ piˇ chehˇ ve, taˍ uiˍ piˇ chehˇ ve, dawˇ nawˇ piˇ chehˇ ve chi lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Suh k'ai taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui paw nyi paw haˉ te piˇ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ te piˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ. Suh k'ai peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ ve, dawˇ nawˇ leh yaˇ k'ai teˇ hpaˍ bon lawˬ ve oˇ hk'e ceh te ve htaꞈ g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ htaꞈ pa taw shehˆ nyi gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw, yawˇ lehˬ co co taiˍ taiˍ teꞈ ve htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ ngaˬ hui paw nyi te ve awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh piˇ chehˇ ve yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 6, 21, 29 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ paw nyi te ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ chi teˇ g'aˇ yawˇ paw nyi te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hawˉ lo ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hawˉ lo ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ hk'a shiˍ daꞈ ve chaw uiˍ teˇ hpaˍ, paw le teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chi kuˬ teh taˍ ve awˬ hk'aw lo hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ te chehˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Heˍroˍdiˆ meh ve yaˇ miˇ yawˇ geh lo laˬ leh pawehˇ ca te maˍ la ve, laiˉ ceuˬ ca te maˍ la ve le. Liꞈ hkawˇ k'a k'a tuˬ yoˬ naˉ, laiˉ ceuˬ te maˍ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ Heˍroˆ chi yawˇ nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ. Dawˇ cawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ geh lo laˬ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Heˍroˍdiˆ ve yaˇ miˇ htaꞈ kuˬ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ te laˇ. Nawˬ law awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hkanˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ chi oˇ hk'e te ka tiꞈ piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi htawˇ aˉ hk'aw lo yawˇ k'oꞈ e leh awˬ e geh lo ca na nyi ve awˬ lawn g'a mawˬ ve, awˬ e geh lo k'ai leh aˬ htoꞈ ma g'a lawˬ tuˬ le k'oˆ leh awˬ e htaꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e k'oˆ ve, Oˇ baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ tawˆ leh hkehˇ piˇ le awˬ hk'aw lo keu laˇ tcuh tehꞈ, Heˍroˍdiˆ chi yawˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ chi teˇ naꞈ htaˇ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw, yawˇ chi ka tiꞈ g'a te-oˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi teˇ pawˆ lehˬ, baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ yawˇ g'a tawˆ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ tuˬ ve awˬ leuˉ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hpu shi cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o, a sheh k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, paw nyi paw haˉ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ ceuˬ ve htaꞈ gu teh taˍ ve awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ piˇ ve, awˬ leh meuˇ awˬ bon maˇ g'a. Laiˉ ceuˬ ve awˬ meh luˬ tuˬ hpehꞈ taˍ ve kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hpehꞈ lo pawehˇ te taˉ ve maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ naˍ mvuhˇ naˍ taweh te taˉ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˉ ve le. Oˇ ve teˇ yanˇ, oˇ ve teˇ co-e awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ shaˉ toˉ k'oˆ ve le, 36 hkeh k'oˆ ve oˇ ve chi awˬ keu jaˇ ve yoˬ. Hk'e te pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve yanˇ awˬ hk'aw lo shaˉ toˉ keu paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ dawˇ nyi le. Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ dawˇ nyi, aˬ htoꞈ ma yawˇ shaˉ toˉ paˆ tuˬ awˬ pon, yawˇ htiˍ paˆ tuˬ awˬ pon, awˬ hkeh teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chi awˬ keu ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkeh aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Yawˬ ehˉ cawˬ ve yoˬ. Shi teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve, oˇ hk'e ve cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui chi awˬ shaˉ toˉ paˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve hk'e, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ ha keu ve, shi htaꞈ keu ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ paˆ-oˆ ceˇ. Oˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ mawꞈ ve awˬ ha, mawꞈ ve awˬ hkeh htaꞈ ca keu ve law ceˇ. Mawꞈ ve awˬ hkeh htaꞈ keu ve teˇ g'aˇ chi awˬ leh meuˇ shaˉ toˉ paˆ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Chi hk'e ve, chi hk'e paˆ ve htaꞈ yawˇ hui awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ k'oˆ piˇ leh, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, nawˬ meh chi hk'e shu k'o, chi hk'e ve, chi ve aꞈ htoˇ ve, oˇ ve aꞈ htoˇ ve, aˬ htoꞈ ma te nawˬ meh mawꞈ ve awˬ ha htaꞈ ca htoˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve ceˇ. Teˇ pawˆ k'oˆ ve, Oˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ Christmas gaˬ la k'o ceˇ, laiˉ ceuˬ gu teh ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, pyawˬ tuˬ sha tuˬ ve laiˉ ceuˬ te teh ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ nawˇ maˇ hteh te leh liꞈ hkawˇ k'ai ve laiˉ ceuˬ ve kaˆ ve le. Mawꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ. Mawꞈ shuˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ mawꞈ keu ve, hk'e htaꞈ pa taw yawˇ shaˉ toˉ caweh ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon le, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon yawˇ chi awˬ mvuhˇ naw k'aw jaw htaꞈ teh taˉ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh maˇ taˍ uiˍ maˇ haꞈ yuˬ yuˬ-ehˍ te leh, a shu yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chi dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ceˇ, aˬ htoꞈ ma hpaˍ shaˍ oˉ k'oˍ pui-a peuˬ, aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ hpehꞈ hpehꞈ, chaw hpu chaw naˆ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ hpehꞈ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shuˍ daꞈ ve teˇ maˬ cawˬ ve ceˇ. Oˇ ve lehˬ, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hpu shi yuˬ leh vuiˬ baˬ kaꞈ maˇ g'a. Ngaˬ pa kaꞈ ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ ponˬ tuˬ te laˇ maˇ, ngaˬ e kaꞈ ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ ponˬ tuˬ te laˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ ponˬ tuˬ te laˇ maˇ g'a. Te laˇ g'a ve lehˬ, teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ ve chaw hk'a biˇ g'a mawˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ ehˉ 9 te leh 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la tuˬ ve awˬ lawn, yawˇ g'a shiˍ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha tcuh piˇ ve, tcuh peu piˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui ca te taˉ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ paˍ geh lo k'ai ve yoˬ. Daꞈ ve sha taˇ hto piˇ tuˬ awˬ pon mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ to maˇ cawˬ. Awˬ ha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha te tcuh ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ yaˇ miˇ maˇ cawˬ ceˇ, hawˉ hk'aˆ maˇ cawˬ. Yawˇ hui lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ ta yawˇ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn ca hto la taˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'a leh a shu le k'oˆ k'o, yawˬ hawˉ paˍ le. Yawˬ hawˉ paˍ chi awˬ hk'a leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ k'a muiˬ hkawˇ maˇ k'a puiˉ, liꞈ hkawˇ maˇ k'a puiˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui lehˬ, yawˇ hui g'a taˍ ve taˍ g'oˍ yawˇ ve kanˉ htaꞈ hehˆ puiˉ hk'aw lo chehˇ leh yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaw ve yoˬ. Yawˬ hawˉ ve maˇ k'oˆ, to nyuˇ to shaˆ awˉ k'aꞈ nyuˇ hawˉ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hawˉ maˇ k'oˆ, to nyuˇ to shaˆ hawˉ paˍ chi awˬ hk'a leh awˬ htaiˍ mvuh ve chaw maˇ heˆ le. Awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, k'ai gaˇ kuiˬ maˇ k'ai, te gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ te, caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ caˇ. Shu pawehˇ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi maˇ g'a k'ai. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ tanˇ hkuiˇ tanˇ vaˇ sha tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo g'a ca haꞈ shaˉ chehˇ ve yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ g'a shiˍ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, oˇ paw sha jaˇ ve, caꞈ poˍ cawˬ ve, kaˇ cawˬ ve, saˍ kehˬ cawˬ ve chaw htaꞈ hpu shi cawˬ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ tcuh ve maˇ heˆ lawˬ le. Awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve yawˬ hawˉ paˍ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn g'a shiˍ tuˬ awˬ pon yawˇ chi awˬ chi hk'e te G'uiˬsha yehˇ taˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ, shehˆ maˬ teˇ maˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htawˇ, yawˇ hui teˇ nyi le le chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw taˍ ve awˬ te lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui htawˇ, a hk'e le laꞈ feu laꞈ jaˬ k'ai maˇ heˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve shi lawˇ baˬ mvuhˇ laˬ teˇ hpaˍ, tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai leh tanˇ piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw ceuˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, yawˇ ve awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te taˉ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ chehˇ kuiˬ piˇ g'a tuˬ laˇ? Yawˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ laˇ? Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le te meuˬ te jaw ve hk'e ceh, ngaˬ hui hpu taˇ taˇ bon yehˬ k'ai hk'e ceh ngaˬ hui te maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ awˬ pon maˇ heˆ, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ pon maˇ heˆ, miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon paw la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ teˇ ti hk'aˬ teˇ hk'aˆ g'a chehˇ ve htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a yehˬ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ g'a ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ leh, mvuhˇ naw k'aw jaw htaꞈ teh taˉ leh chaw yaˇ hk'a shuˍ ca paw la ve, awˬ suhˍ sheˆ ve a shaꞈ taˇ la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ la ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peu laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha tuˬ awˬ pon piˇ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ December ha pa hk'a gaˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ nyi le teˇ g'aˇ le k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ leh, shehˆ yuˬ aꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ hui a k'awꞈ te chehˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ hpu daꞈ maˇ keunˍ ve ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ taˍ sheˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ laˇ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ hawˉ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ te ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ coˇ caˇ ve, chiˇ aꞈ ve, lawˬ hkawˉ ve, lawˬ yuˬ ve, chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ leh, shehˍ yuˬ aꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ bvuhꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ hpu yehˇ tuˬ hpu shi maˇ cawˬ chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh shehˍ yuˬ aꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ le le ve a shu yuˬ dawˇ law kuiˬ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo laˬ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyiˇ ceuˬ g'a chiˇ aꞈ k'ai ve g'a te ve, teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ paˍ k'o, liꞈ teˇ hpaˍ g'a na tuˬ awˬ pon cawˬ chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh shiˉ peuˬ shehˆ nyi hk'a gaˬ liꞈ g'a k'awꞈ na tuˬ sheˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ cawˬ sha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. G'a g'aw g'a tawˇ yuˬ chehˇ ve liꞈ teˇ baˬ taˍ le le teˇ mehˆ le le hk'oˆ, shiˍ puiˉ laꞈ lehˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ uˉ nawˬ nehˆ awˬ suhˉ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ leh hk'a dehꞈ ce keu tawˇ keu g'a ve awˬ hk'aw lo, shaˍ laꞈ paˍ shaꞈ ma maˍ laˇ ve, shaˍ paˍ shaꞈ ma na nyi laˇ ve mehˆ hk'oˆ teˇ hpaˍ htaꞈ Hk'a dehꞈ hpeꞈ hk'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi teˇ shiˉ ha lehˬ a k'a bon lonˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a te hpehꞈ ve hk'e, laˬ tuˬ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ k'ai keu la keu te keu dawˇ keu a shaꞈ teꞈ keu henˇ keu jaw keu, liꞈ na keu kanˉ te keu maˍ keu shiˆ keu, teˇ kaˬ le le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ. G'a nyi kuiˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaꞈ ha lehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo g'a te hpehꞈ pui ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh a nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ vuiˬ cawˇ ve k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh te k'ai laˇ ve ngaˬ hui bawˬ daꞈ oˇ lehˬ Saˍ laꞈ Pawˇluꞈ htaꞈ kaꞈ taˍ leh, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon caˉ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'a piˇ laˇ ve Saˍ laꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ leh, awˬ bon caˉ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ bon hkawˇ k'awꞈ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ le, co e yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ k'oꞈ e tuˬ ve pa taw leh, chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui a ciˍ zeˬ yuˬ k'ai laˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ, mui hk'awˇ mui ve awˬ hk'aw lo miˬ saˍ naˍ cawˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, yaˇ ehˉ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ sheˍ. Shiˍ tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw ve teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ taˍ, Ruˍtaˍraiˉ, Caˍgaˇ, Bon shiˉ, Bon shehˉ moˍ, Maˍriˆ, Na leh hui teˇ moˍ le, Waꞈ hkoˆ myoˇ teˇ lo chehˇ ve teˇ moˍ. Hk'e k'o Shiˉloꞈ shehˆ awˬ ve teˇ moˍ le, Shiˉloꞈ shehˆ awˬ ve kaꞈ teˇ moˍ, peuˬ k'o haꞈ shehˉ pawˇ pawˇ ve uˉ hui Yeˍraˍmiˆ teˇ moˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o chi teˇ hpaˍ lehˬ shiˍ tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'e te leh ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh, a poˍ hk'ai ve htaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le a poˍ hk'ai ve teˇ g'aˇ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ g'aw hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ na dawˇ bon laˇ k'awꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh ve, nyiˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ le, hk'e k'o k'a chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ hpaˍ k'a chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui KLBA g'uiˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ le, yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oꞈ e ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o nawˬ hui teˇ moˍ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ shiˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw teˇ hpaˍ shiˆ ve, awˬ jaˇ teˇ hpaˍ shiˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ k'oꞈ e peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, junior high awˬ hk'aw lo hiˇ chehˇ ve teˇ moˍ maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, yaˇ nehˬ awˬ tanˇ awˬ hk'aw lo hiˇ chehˇ ve teˇ moˍ maˇ k'oˆ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi 10 naˍ riˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui teˇ hpaˍ taˇ ve yoˬ law k'o, bon yehˬ lo laˬ leh le loˇ a piˇ ca te laˇ sheˍ, loˇ a ca piˇ laˇ sheˍ k'oˆ leh le k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi 10 naˍ riˍ le ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw shiˆ tuˬ cawˬ ve, awˬ jaˇ awˬ shiˆ tuˬ cawˬ ve le, yaˇ ehˉ junior hiˇ chehˇ ve teˇ moˍ, junior high awˬ hk'aw lo hiˇ chehˇ ve teˇ moˍ le, hk'e k'o yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ moˍ taˇ ve teˇ hpaˍ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi 10 naˍ riˍ gaˬ k'o le bon yehˬ awˬ lo g'a ca ga laˇ sheˍ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui suhˍ nawˬ hk'aˇ lo chehˇ ve teˇ moˍ le, chi nawˬ hk'aˇ lo chehˇ ve yaˇ nehˬ ehˉ teˇ moˍ le, teˇ moˍ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh le teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'a mvuh liꞈ teˇ hpu htaꞈ k'a taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 47. K'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 47, ca mawˬ peuˬ ve k'o teˇ geh tuˬ leh k'a tsuhˇ mvuh sheˍ.